Horlamak hem kişinin hem de çevresindekilerin hayatını zorlaştıran bir sorun. Ama bu sorunun basit bir çözümü var. Öncelikle uyku pozisyonunu değiştirmek etkili olabilir. Sırt üstü uyumak havanın geçişini zorlaştırır. Yan yatmayı deneyin, bu basit değişiklik bile fark yaratabilir. Bir diğer çözüm ise kiloyu kontrol altında tutmak. Fazla kilolar boğazda baskı yaparak horlamayı artırabilir. Sağlıklı bir diyet ve düzenli egzersizle bu durumu iyileştirmek mümkün. Ayrıca alkol ve sigara kullanımı horlamayı tetikler. Bu alışkanlıklardan uzak durmak uyku kalitenizi artırır. Bunun yanı sıra uyku ortamını düzenlemek de önemli. Oda sıcaklığı, nem ve yatak konforu horlamayı azaltabilir. Yatak odanızı karanlık ve sessiz tutun. Son olarak burun tıkanıklığını gidermek için tuzlu su spreyleri veya buhar inhalasyonları kullanabilirsiniz. Horlamadan kurtulmak, sağlıklı bir uyku için atılacak önemli adımlardır. Şimdi bu basit yöntemleri deneyin ve farkı görün. Abone olmayı ve videolarımıza like atmayı unutmayın.